everybody, welcome back. Today we're going to learn a new sound in Afrikaans. Hallo maats, vandag gaan ons 'n nuwe klankie leer in Afrikaans. Kom ons kyk hoeveel woorde begin met 'n g. Luister nou mooi en herhaal na my. Gom, gom, gom. Now you repeat. Glij, glij, glij. Gat, gat, gat. Gif, gif, gif. Gas, gas, gas. Gras, gras, gras. Groen, groen, groen. Baie mooi maats. Well done everybody. We are going to repeat these words now. So read after me. Gom, glij, gat, gif, gas, gras, groen. Well done everybody. Baie mooi maats. Kom ons leer nog 'n paar woorde wat begin met 'n g. Now repeat each word after me. Grys, grys, grys. Gryp, gryp, gryp. Grot, grot, grot. Gooi, gooi, gooi. Gil, gil, gil. Geel, geel, geel. Goud, goud, goud. Glas, glas, glas. Baie mooi maats, kom ons leer nog 'n paar g woorde. Glimlag. Glans. Groente. Gloei. Groot. Graaf. Gelukkig.
glad. Groei. Goed, ons gaan nou kyk of jy die g klankie kan identifiseer. See how many g sounds you can find. Yes, there are 6 g sounds. Oei so maats, kom ons kyk hoeveel woorde begin met 'n g. Kyk of jy hulle kan kry. Julle is reg. Dit is graan, groen, grap, gom en gas. Right, now let us see if you can remember which words start with a g. I'm going to show you the picture and you say the word. Ek gaan nou vir jou 'n prentjie wys en dan sê jy die g woordjie. Ja, dit is gras. Dit is groen. Ja, gom. Dit is 'n glas. Goud. Ja, geel is die antwoord. Dit is groente. Gil. Ja, dit is gly. Groot is die antwoord. Groei. Die antwoord is grys. Glad. Dankie maatjies dat julle so mooi geluister het vandag. Ek hoop julle het sommer baie geleer vandag. Thank you for watching this video. I hope you learned a lot today. Dankie maats, tot volgende keer. Julle moet veilig wees, hoor. Next time, we are going to learn a new sound in Afrikaans. So take care, be safe, and please don't forget to share and to subscribe to my channel. Until next time, guys. Thank you. Dankie maatjies, tot ziens.